kolte lapen ingjir atum aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo. Labangso ahirjir nangkelo lake Thare Jolnis Ronghang si nangkelo, lasi alangli ning honduk mate alangli ning oi pensi labangso ahirjir nangsenlo. Lasi ilitum labangso video kelang pen share po pusi ningthelo. Rim, I miss you. Rupha abang jong hele nangkham khedun pusitame itum ke chekang nangne. Rim, sita nangke nangchinghon he pu alam ningjever. Sita neke nangchinghon-o lapen ke Rim, ne ajat ta nangne nangkanghonsi nangji. Pini pen ke akaprek atovar damdelo, nangkanghon alongsi dovelpo, and I love you, Rim.